Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абоны студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абоны эфиры. Ахсджиаг арӕзтадон объекттыл азылд. Нӕ республикӕмӕ кусӕгон балцы ӕрцыд Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министр Лев Кузнецов. А сколько уже прошли? Нам осталось пройти 400 метров. Остальное все прошли уже. Сейчас занимаемся уже подготовкой дорожного полотна. Бӕрӕг фӕфылдӕр паддзахадон университетмӕ ахуыр кӕнынмӕ бацӕуӕг абитуриентты нымӕц. Улӕфджыты нымӕц кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр, скуыста та ногутнийы хосгӕнӕндон Ныфс. Мы с Владикавказа. Приняли нас очень-очень хорошо, мы очень довольны. Премьера уӕд Куыдзеты Игоры ног клип «Голубоглазый одинокий». Нӕ республикӕмӕ кусӕгон балцы ӕрцыд Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министр Лев Кузнецов. Министр базонгӕ инвестицион программӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уый. Фыццаджыдӕр уал федта Карзманӕй Синагурмӕ фӕндаджы арӕзтад. Лев Кузнецов нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти ӕмӕ автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты сӕрдар Гуыззытаты Эдуард бабӕрӕг кодтой Синагур-Карзманмӕ фӕндаджы арӕзтад. Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы министр Лев Кузнецов банысан кодта, фӕндагарӕзт кӕй цӕуы гъӕдджынӕй. Афтӕ ма загъта, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у арӕзтад рӕстӕгыл эксплуатацимӕ раттын дӕр. Ну, надо догонять. Чуть-чуть отстаете. Догоните. Сложности есть? Да нет, по дороге только. Нет? Ну, нет, я просто, мы действительно. Если есть, да, чтобы Если есть, решили действительно, вопросы. скажите, чтобы, да, так, ну, скажите, не стесняйтесь, не Ой, смотрите. больница. Чего? Да нету, нету никаких. Фӕндагаразджытӕ ныфс ӕвӕрынц ӕппӕт куыстытӕ дӕр афоныл бакӕнынӕй. Министр цымыдис кодта фӕндаджы техникон ифтонгадмӕ. Уӕлдайдӕр та къӕвдабонты цӕмӕй дон фӕндагыл ма кӕла, уый тыххӕй йыл лотоктӕ ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ӕви нӕ, уымӕ. Автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты сӕрдар Гуыззытаты Эдуард куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ахӕм лотоктӕ ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ӕнӕмӕнгӕй. Дзырд ма цыд Гуфта-Къуайсамӕ фӕндаджы арӕзтады фӕдыл дӕр. Хамкуыстытӕ графикмӕ гӕсгӕ конд нӕ цӕуынц. Есть по Гуфта-Къуайса немножко отставание есть, по Синагур у нас отставания нет, да, в графике. Ну почему? Обустройство я имею в виду, что трубные связаны все это. Не, ну сейчас мы успеем, это однозначно у нас, я не сомневаюсь. Арӕзтадон ӕрмӕг амал кӕнынц Хъемултайы дурсӕттӕны. Синагуры хъӕумӕ вӕййы 36 километры дӕрддзӕгӕн. Аразджытӕ фӕндаг араст кӕнынц, уый фӕстӕ йыл ныккалынц хуыр ӕмӕ фӕтӕн кӕнынц. Лев Кузнецов куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнг у ӕппӕт финансон фӕрӕзтӕй дӕр нысанмӕздӕхтӕй пайда кӕнын. У нас сейчас очень жестко каждая копейка. Не освоение денег. Вот даже у нас в пятнице была 15 число. Кто не заключил соглашение, все, все деньги в федеральный бюджет в общую кассу поступают. Поэтому понятно, как Александр Геннадьевич говорил, всегда по нашим соглашениям статьи Защищенные, но все равно, но чтобы- мы должны доказывать, потому что если не освоение, Это свое, значит, это свое. да, обязательно. Поэтому, чтобы дальше можно было продолжать наши планы, обязательно очень важно работать. Гуыззытаты Эдуарды ныхӕстӕм гӕсгӕ сын проблемӕтӕ нӕй куыд финансон фӕрӕзтӕ, афтӕ техникӕимӕ дӕр. Ӕрмӕстдӕр ма хъӕуы ӕппӕт куыстытӕ дӕр афоныл ӕххӕст кӕнын. Отаты Алена, Харебаты Арнольд информацион рауагъд абон. Цхинвалмӕ ӕрыздӕхгӕ Лев Кузнецов хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доментимӕ азылд горӕты арӕзтцӕуӕг иукъорд объектыл. Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министр Лев Кузнецов хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти ӕмӕ арӕзтады министримӕ азылдысты горӕт Цхинвалы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы объекттӕ арӕзт цӕуынц, уыдоныл. Фыццаг уал бабӕрӕг кодтой октябры уынджы кӕрон цы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ демонтаж цӕуынц, стӕй та Хъайтарты уынгыл арӕзтцӕуӕг цӕрӕн корпус. Кусы дзы фирма «Союзстройпроект». Куыстытӕ ӕххӕст нӕ цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ, ома фӕстийӕ зайынц 40 боны. Аразджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ йӕ аххосаг у, ӕфсӕйнаг конструкцитӕ сын афоныл кӕй нӕ ласынц, уый. В сентябре мы уже впереди графика идем, я запомнил. В сентябре приезжаем, смотрим, правильно? Все. Записали, правильно? У нас все записано. Потом все воспроизведем. Хорошо, ну так молодцы. Видно, что все-таки динамика есть и разительная. Да? Домесин? Есть динамика. Главное, есть чтобы только- не потеряли, не вытоптались, да? Ацы фирмӕ ма куыстытӕ ӕххӕст кӕны дзулфыцӕн комбинаты ног бӕстыхайы арӕзтады дӕр. Ам дӕр куыстытӕ рӕстӕгыл конд нӕ цӕуынц. Подписываем здесь контракт. Если они не сдают, значит, штраф там 20% от сметной стоимости. Согласен тогда? Ну так, по-взрослому. Ну, хорошо. Значит, тогда подписываем дополнение. Если, значит, 1 октября не введем в эксплуатацию, цена уменьшается на 20%. И все. Нормальный взрослый разговор. Лев Кузнецов ма бабӕрӕг кодта паддзахадон университетӕн цы ног бӕстыхай арӕзт цӕуы, уый дӕр. Ам куыстытӕ ӕххӕст кӕны арӕзтадон фирмӕ Мегаполис, кӕцы ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст кӕны цӕсгомджынӕй ӕмӕ графикмӕ гӕсгӕ, уый банысан кодта Лев Кузнецов дӕр. Планируем вообще вот, в течение 2 месяцев. Эдуард Николаевич, ну разница есть? Ну, у них нет. Я говорю, разница есть, люди работают, видно. Мы приезжали здесь, был котлован, яма. И сейчас уже второй этаж. А там как стоял, так это возвели пару железобетонных конструкций. Я просто вас сравню, что там с хлебозаводом или там с новым кварталом. Конечно же, здесь смотрите, сколько уже залито. А сколько у вас этажей? Четыре этажа. Четыре этажа, да. Ну, вот здесь уже будет актовый зал, он на два этажа. Мы планируем этот корпус закончить вообще в сентябре месяце. Ну, в начале, начало сентября, там уже Сколько первый этаж. человек трудится? Около 70 человек на всем объекте. 70. Бабӕрӕг ма кодтой рынчындоны территорийыл цы медицинон уагдӕттӕ арӕзт цӕуы, уыдоны. Сывӕллӕтты реабилитацион центр хъуамӕ арӕзт фӕуа иннӕ аз. Гуырӕн хӕдзарӕн та ацы аз бакусдзысты йӕ проектыл. Уый хыгъд сывӕллӕтты рынчындоны куыстытӕ бирӕбӕрцӕй фесты. Ам кусы бынӕттон арӕзтадон фирмӕ СТМ ӕмӕ йын йӕ куысты гъӕдӕй райгондӕй баззад Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министр. Лев Кузнецов ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ныридӕгӕн кӕй хъӕуы медицинон уагдӕттӕн къухдариуӕггӕнджытӕ снысан кӕнын, цӕмӕй бӕрндзинад хӕссой ӕмӕ сӕ дӕлбаруӕвӕг объектмӕ сӕ хъус хуыздӕр дарой. Арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц инвестицион программӕйы фӕлгӕтты, цы 11 уынджы арӕзт цӕуы, уыдоныл дӕр. Бирӕтыл дзы ныридӕгӕн ӕвӕрд ӕрцыд асфальты иу цъар, иннӕтӕ дӕр хӕрзарӕзт цӕуынц. Лев Кузнецов ма бабӕрӕг кодта драмон театры бӕстыхай дӕр. Ам дӕр куыстытӕ ӕмбӕлонӕй ӕмӕ графикмӕ гӕсгӕ ӕххӕст нӕ цӕуынц. Иудзырдӕй куыстыты гъӕд ӕмӕ ӕвӕрӕн дзуапп кӕндзысты подрядон организацитӕ. Ныридӕгӕн та ӕппӕт объекттӕ дӕр сты куыд арӕзтады министрад, афтӕ хицауады хъусдарды бын. Мы начали уже все новые объекты строить при наличии проектно-сметной документации. То есть это есть основа. То есть правильные технические решения есть в основе. Второй – стройнадзор. Мы видим, же сейчас осуществляется. Ну и надеемся, что и культура, и качество самих подрядчиков, а мы видим уже все-таки большинство и на дороге, которую мы сегодня посещали, да, и на объекте университетском, и даже на больничном городке, пусть и из братской Северной Осетии, но все-таки, я так скажу, работают люди, которые родились на этой земле и которым неравнодушны. Я уверен, что и вот даже мы видели на благоустройстве, мне хочется, что люди гордились своим трудом и показывали своим детям, внукам, родственникам, что это сделал я. Вот я хочу, чтобы, знаете, еще надо вести практику. На каждом объекте была маленькая табличка, кто его построил. И тогда все будут проходить и понимать, и его построил тот, кто действительно достоин уважения, или же он достоин порицания. Чертхъоты Регинӕ Коцтайы информацион рауагъд Абон. Арӕзтадон объекттыл азилыны фӕстӕ уагъд ӕрцыд ӕмбырд, йӕ фӕстиуджытимӕ базонгӕ кӕндзыстӕм нӕ радон информацион рауагъдты. Бӕрӕг фӕфылдӕр паддзахадон университеты абитуриентты нымӕц, ардӕм нырма дӕр исынц фӕсаууонмӕ ахуыр кӕнынмӕ бацӕуыны тыххӕй документтӕ. Университет куыд цӕттӕ, уый бӕрӕг кодта Плиты Яна. Исӕн къамис йӕ куыст райдыдта фыццӕгӕм июлӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ фӕуд кӕны боны ахуыры хайадмӕ документтӕ бадӕттыны рӕстӕг. Дыууӕ къуырийы дӕргъы абитуриенттӕ куырдиӕттӕ лӕвӕрдтой хицӕн факультеттӕм. Ивгъуыд азмӕ абаргӕйӕ ахуырмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц у фылдӕр. Факультеттӕн сӕ фылдӕры ис цас хъӕуы, уыйбӕрц абитуриенттӕ. Иуӕй-иуты та абитуриентты нымӕц дыууӕ хатты фӕфылдӕр. Хорошие показатели на юридическом факультете около 40 человек, на экономическом факультете очень хорошо, мы очень довольны приемом на иностранный язык, потому что в прошлом году у нас немножко меньше было поступления. На журналистику пошли в этом году абитуриенты, промышленное гражданское строительство. В общем, если вот так пересмотреть, на все специальности у нас неплохой набор. Ну, чуть хуже обстоят дела на педагогические специальности. Хотелось бы, чтобы больше абитуриентов выбрали такие специальности, как русский язык и литература, осетинский язык и литература, русский язык и литература, это вместе. Боны ахуыры хайадмӕ документтӕ бадӕттыны ӕмгъуыд фӕцис 15 июлы. Фӕсаууонмӕ ахуыры хайадмӕ дарддӕр дӕр ист цӕуынц документтӕ. Ацы афон паддзахадон университеты раз абитуриенттӕ фӕлӕууынц чиртӕй-чиртӕй, чи сӕ нӕма равзӕрста йӕ фидӕны професси, чи та ӕнхъӕлмӕ кӕсы фӕлварӕнты фӕстиуджытӕм. Значит, 16 у нас на дневном отделении уже прошли первые экзамены. Экзамены сдали юристы, осетинская филология, осетинский язык, русский язык. Сдали журналисты творческий конкурс, уже прошли. И сегодня тоже продолжаются экзамены. Ахуыргӕнӕндон каст фӕуыны фӕстӕ Бететы Анжела фӕнд кӕны дыккаг уӕлдӕр ахуырад райсын, уымӕн ӕмӕ нымайы, зӕгъгӕ йын уӕлӕмхас професси райсын уыдзӕн ахъаз. Я выбрала юриспруденцию, потому что мне очень нравится вот этот факультет. Мне это по душе как-то. Я вот поступаю второй раз. Я первый раз уже закончила, ну там технологический, но пока нет работы, поэтому поступаю на юриспруденцию. Дзӕвгар у республикӕйы районты рауагъдонтӕй паддзахадон университетмӕ ахуырмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыдон нымӕц дӕр. Сӕ фылдӕры фӕнды боныхъӕдмӕ бацӕуын, ӕгӕрыстӕмӕй, дӕрддзӕф хъӕутӕй чи ис, уыдоны дӕр. Ленингоры районы абитуриентты паддзахадон университет цӕттӕ у цӕрӕн бынӕттӕй сифтонг кӕнынмӕ. Цалынмӕ уал паддзахадон университеты ног бӕстыхай арӕзт цӕуы ӕмӕ ахуыртӕ ӕмдзӕрӕндоны бӕстыхайы уагъд цӕуынц, уӕдмӕ уал фидӕны студенттӕн сӕ бон уыдзӕн скъола-интернаты бӕстыхайы цӕрын. Иу уӕладзыг ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгадимӕ рахицӕнгонд ӕрцыд ӕмдзӕрӕндонӕн. Нырма уал та университеты дыууынӕм июльмӕ йӕ куыст кӕндзӕн исӕн къамис, фӕсаууонмӕ ахуырмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыдонӕн. Иннӕмӕй райдианы та сын бацӕуӕн фӕлварӕнты бӕсты уагъд ӕрцӕудзӕн ӕмныхас, ома собеседование. Плитъяны Къоста Александр, информацион рауагъдабон. Нагутнийы хосгӕнӕндон ныфс та райдыдта улӕфджыты исын. Ардӕм се нӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй ӕрцӕуынц ӕрмӕст республикӕйы алы районтӕй нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейӕ дӕр. Уыдонӕй бирӕтӕ ам иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ улӕфыдысты. Темӕ дарддӕр кӕны Коцты Зӕринӕ. Хуссар Ирыстоны иунӕг хосгӕнӕн ӕнӕнизгӕнӕн центр Нагутни исын райдыдтой улӕфджыты. Уый зындгонд у йӕ сондоны ваннӕтӕ ӕмӕ хосгӕнӕн цъыфӕй, кӕцытӕ хорзырдӕм ӕндавынц нуӕртты, зӕрдӕйы ӕмӕ ӕндӕр буары хӕйтты куыстыл. Ам сӕрмагонд организацигонд ӕрцыд хӕрды рацион, кӕцыйӕ улӕфджытӕ ифтонг цӕуынц бон ӕртӕ хатты. Уыцы иу рӕстӕджы центрӕн йӕ бон райсын у 40 адӕймаджы онг. Иногда бывает, когда вот хорошая погода, иногда даже приезжаем около 40-47 человек. Ну, можем как-то разместить. Но в основном у меня 37 койко-мест. Так что можем еще побольше расположить. Путевка стоит 10 тысяч рублей. Ӕрмӕст ӕнӕниздзинад нӕ, фӕлӕ ма Нагутни хосгӕнӕндоны фӕхуыздӕргӕнӕн ис адӕймаджы эмоционалон уавӕр. Ам чи баулӕфы, уыдон банысан кӕнынц процедурӕты, хосгӕнӕндоны къухдариуӕгад ӕмӕ кусджыты хорз ахаст ӕвӕрццаг миниуджыты ӕндӕвдад. Здесь хорошие ванны, вода очень хорошая, воздух, естественно, великолепен. Вот специально приехала. Второй день мы тут, все очень хорошо. Нагутни у диссаджы бынат, адӕймаджы йӕм фӕфӕнды фӕстӕмӕ ӕрыздӕхын, ӕрмӕст сӕ ӕнӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй нӕ, фӕлӕ ма сӕ сӕрибар рӕстӕг арвитыны тыххӕй дӕр. Улӕфджытӕй бирӕтӕ амадысты цалдӕргай хӕттыты. Сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ ацы центр фӕстӕ нӕ лӕууы республикӕйӕн ӕддейӕ цы зындгонд хосгӕнӕндӕттӕ ис, уыдонӕй. Мы с Владикавказа. Приняли нас очень-очень хорошо, мы очень довольны. Я и в детстве здесь лечилась, вообще лет 5 или 6 мне было, хромала на обе ноги, очень плохо мне было. И вот меня родители привезли сюда. И вот полечили меня, встала на ноги, нормально все. И вот спустя столько лет я опять приехала, как говорится, и встретили нас хорошо. Стараются они очень чистенько здесь. Люди очень хорошие, очень. И столовая работает три раза в день. Кормят. Это просто вообще свежее. Все только сготовили и на утром, и в обед, и вечером. Очень хорошо ванны. Я говорю, что это очень лечебное место. Хосгӕнӕндонмӕ фӕндаг кӕй нӕй ӕмӕ ифтонг кӕй нӕу электроэнергийӕ, уый зындзинӕдтӕ ӕвзарын кӕны йӕ куыстӕн ӕмӕ дзы чи улӕфы, уыдонӕн дӕр. Ноджыдӕр ма иу проблемӕ у мобилон бастдзинад дзы кӕй нӕй, уый дӕр. Улӕфджытӕн фадат нӕй телефонӕй се ввахс адӕмимӕ аныхас кӕнынӕн. Самая большая проблема – это дорога. Своими силами мы не можем его отремонтировать, ну так, как положено. Если без помощи государства, не сможем, конечно. Ну, государство тоже иногда что может, помогает. В основном мы это своими силами ремонтируем. Вот эти проблемы, три проблемы, это начиная с 2003 года до сих пор остаются всегда. Ӕрвылаз дӕр Нагутнимӕ ӕрбацӕуы сӕдӕгай адӕймӕгтӕ, фӕлӕ ам баулӕфын кӕй фӕнды, уыдон нымӕц вӕййы дзӕвгар фылдӕр, сӕ бон райсын цас у, уымӕй. Нӕ республикӕйы диссаджы ӕрдзимӕ хъуамӕ размӕ цӕуа туризм, арӕзт цӕуой уазӕгдӕттӕ ӕмӕ курорттӕ. Ацы фарсты фӕдыл иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ цыд дзырд республикӕйы къухдариӕгады ӕмвӕзадыл ӕмӕ нӕ ныфс ис, проблемӕтӕ ӕнӕмӕнгӕй скъуыддзаггонд кӕй ӕрцӕудзысты. Нырма уал та республикӕйы цӕрджытӕн сӕ бон баулӕфын ӕмӕ сӕ ӕнӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕнын у республикӕйы иунӕг ӕнӕнизгӕнӕн центр Нагутнийы. Коцты Зӕринӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Куыдзеты Игоры республикӕйы ӕрмӕст дохтырӕй нӕ зонынц, фӕлӕ куыд курдиатджын зарӕггӕнӕгӕй дӕр. Аивадуарзджыты зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд зарӕг «Кӕд ма йыл клип». Ныр та музыкант клип систа зарӕг «Голубоглазый одинокий». Куыдзеты Игоры сфӕлдыстадимӕ базонгӕ Тедеты Роза. Ис ахӕм адӕмтӕ, кӕцытӕ райсынц дыууӕ кӕнӕ фылдӕр профессийы, уӕлдайдӕр та сӕ зӕрдӕ аивадмӕ куы фӕтырны, уӕд. Куыдзеты Игорӕн йӕ сӕйраг професси у дохтыр. Нӕ республикӕйы ма бакодта клиникӕ «Путь к здоровью» дӕр. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ музыкӕйыл ахуыр кӕнын райдыдта хӕрзчысылӕй. Фыццаг хатт сценӕмӕ рахызт, ӕхсӕзӕм къласы ма куы уыд, уӕд. Дохтыры професси равзаргӕ дӕр Куыдзеты Игорь нӕ ныууагъта йӕ архайд музыкӕйы дӕр. Фыссы ӕмӕ ӕххӕст кӕны зарджытӕ. 2014 азы стыр аудиторийы размӕ рахаста зарӕг «Кӕд ма». Будучи еще школьником, меня мама обычно тоже ругала, но ты же хочешь стать врачом, а ты бегаешь с гитарой и носишься. Вот. На что я говорил, говорю, ма, ну, говорю, я без музыки не могу. Реально я себя без музыки не представляю просто. И на самом деле для меня это была очень серьезная дилемма. Вот, между профессией эскулапа и консерваторией, то есть стать профессиональным музыкантом, либо стать профессиональным врачом. Ну и как-то все так получилось, что я все-таки стал доктором, о чем никогда не пожалел, но музыка, именно творчество, мне очень помогло в жизни. То есть многие нестандартные решения, которые я делал, приводили меня потом к успеху. Это благодаря музыке, благодаря творчеству, благодаря полету мысли, который человеку помогает находить те пути решения, которые, наверное, в обиходе тяжело найти. Музыкӕйы йӕ архайд фӕтынгдӕр ирон эстрадӕйы зындгонд зарӕггӕнӕг Сагкаты Валериимӕ куы базонгӕ, уӕд. Ӕрдӕг азы бӕрц Куыдзеты Игорь Сагкаты Валериимӕ ахуыр кодта, ирон зарджытӕ гитарӕйыл куыд зарын хъӕуы, уыдӕттӕ. О Валерии можно говорить очень много и очень долго. Это наша легенда, наша гордость. То есть он для меня был неким флагманом, таким направляющим звеном, на которого я равнялся. Я ему очень благодарен за то, что он меня сориентировал на осетинскую музыку, на осетинскую культуру. Занимались вокалом. Вот, и все знают, что он пел на иронском диалекте. Соответственно, меня тоже учил на иронском. Такие имена, как Валера Саккаев, они не должны кануть в лето априори. Хӕрзӕрӕджы та Куыдзеты Игорь сфӕнд кодта Сагкаты Валерийы зарӕг «Голубоглазый одинокий»-мӕ гӕсгӕ клип сисын. Сарӕзта бӕрнон къахдзӕф, зарӕг сыххӕст кодта йӕхӕдӕг. Стыр куысты фӕстиуӕгӕн йӕ фӕнд сыххӕст. Уагъд ӕрцыд ног клипы премьерӕ. Голубоглазый, одинокий, Остался ты совсем один. С другим ушла твоя девчонка, И интереснее с другим. Та работа, которая планировалась, но она накладывала в разы больше ответственность, чем мой первый клип. Команду собирал достаточно долго, и перед тем, как начать работать, я каждому внятно объяснил, что мы не имеем права в этой работе как-то ошибиться. Ну, то есть недочетов просто быть не может, потому что эта работа, этот проект, это дань памяти нашего маэстро. Зарӕггӕнӕгӕн клипы бантыст ӕвзонг адӕймӕгты хсӕн ахастытӕ равдисын нӕ, фӕлӕ ма нӕ ӕрдзы рӕсугъддзинад равдисын дӕр. Клипы зонгӕ бынӕттӕ фенӕн ис ахӕм фарсӕй, кӕцыты адӕймаг фендзӕн стӕм хатт. Съемкӕтӕ арӕзт ӕрцыдысты тӕхгӕ режимы. Уымӕй уӕлдай ма актертӕ трюктӕ ӕххӕст кӕнынц сӕхӕдӕг, бӕхыл бадынӕй ӕмӕ ӕгӕрыстӕмӕй парашюттимӕ гӕпп кӕнынӕй дӕр. Клипы архайдтой зарӕггӕнӕгӕн йӕхи сывӕллӕттӕ, йӕ фырт ӕмӕ чызг. Клип ист ӕрцыд президент Тыбылты Леониды фонды финансон ӕххуысӕй. Для себя определил, что на эту песню было бы неплохо сделать клип. Но было некое такое сомнение в плане того, что а смогу ли я выдать эту работу на том уровне, который понравится народу в первую очередь. Вот. И в этот момент обратился к нашему президенту Леониду Тибилову. И, честно говоря, я не ожидал вот такой теплой поотеческой реакции. Он настолько живо отозвался на эту идею, что коротко сказал, что в чем нужна моя помощь и как я могу вас поддержать. Сегодня хочу всех поблагодарить, абсолютно всех, которые приняли участие в этом проекте, которые поддержали меня. Фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны интернеты клипмӕ чи бакаст, уыдоны нымӕц. Уый та дзурӕг у нӕ республикӕйы уавӕр кӕй ис эстрадӕйы райрӕзтӕн. Зарӕггӕнӕгмӕ ис бирӕ фӕндтӕ. Ныр та цӕттӕ кӕны ног хид ӕмбӕстагон тематикӕмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ уый нырма у сусӕггаг ӕмӕ йӕ Куыдзеты Игорь нӕ хъӕр кӕны. Тедеты Роза, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты ногбоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.